Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n tmeddit, anda ad d-nawi i tikkelt nniḍen, akken nwulef, akken d-ittili akkit di tmurt-nneɣ, i les médias merra, yetteffeɣ-d akka tameddit, akka lewhi 5 n tmeddit, dagi i tmurt n Lezzayer, yetteffeɣ-d le bilan n waṭṭan coronavirus, ar wanda yessaweḍ, ad d-nawi akka yid-wen, ad d-nawi le bilan akini, u diɣenni ad t-id-nkumunti, u ad d-nawi ayen iḍen, u ad d-nsel diɣenni i kra gar-awen yebɣan ad d-ikkin, ad d-ssiwlen, ad d-fken ṛṛay-nsen, ad sen-id-nsel akkagi srid. Donc, ass-akini wwḍen wid yuḍnen di tmurt n Lezzayer azal 1423 n yemdanen, donc i yuḍnen aṭṭan-agi coronavirus, wigi c'est confirmé dɣa sɛan aṭṭan-agi coronavirus, wayakini yeṭṭef 45 lwilayat ɣef 48 i tesɛa, akken teẓram, tmurt n Lezzayer. Akken diɣenni, ayen yesseḥzanen, aṭṭan-akini yewwi lerwaḥ n 173 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, deg mi yebda waṭṭan-akini dagi di tmurt n Lezzayer, yennerna s 21 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a, akken i t-id-wwin ssrabes unṣiben, neɣ les services officiels n tmurt n Lezzayer, tezmert, bien sûr, ministère de la Santé. Lḥemdullah, azal n 90 yemdanen i yuḍnen ḥlan, duwan ḥlan, c'est le plus important. Neɣ d ayen i yettunkurajin, ncallah ad ḥlun akk wiyiḍ, ma d wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi akken ma llan. Ad d-nernu kan gar les chiffres i d-yeffɣen dima di ssrabes teɣlift n tezmert neɣ ministère de la Santé, qqaren-d azal n 626 yemdanen-agi yuḍnen tabaɛen le protocole, un protocole médical, d winna le chloroquine neɣ amek i s-qqaren, donc à base n winna le protocole-akini. U azal n 46 imuḍan atnad en soins intensifs, en soins intensifs, donc en réanimation, akka i t-id-nnan ssrabes-akini unṣiben n ddewla. U llan 488 nniḍen, atnad sous surveillance médicale, sous surveillance médicale, neɣ sous, amek i s-qqaren, sous surveillance médicale, lmeɛna-s ur uḍinen ara mliḥ, donc c'est une surveillance médicale. En attendant, ils sont confinés, bac ad ten-tebɛen, ad ten-tebɛen alamma, ncallah, ad ḥlun ula d nutni. D wakini d igemmuḍen, d waki d les bilans i d-yeffɣen tameddit-akini, u mbeɛd ad nwalit lwilaya n Tizi Uzzu, anda ssawḍent lwilayat, kra lwilayat, tella lwilaya n Blida, tella lwilaya n Blida, d nettat i yenḍerren s waṭas. Blida, 474 n yemdanen i yeṭṭef waṭṭan-akini, tetbeɛ-itt-id umbeɛd Lezzayer, 238, umbeɛd d Wehran, 83, umbeɛd d Bgayet, 62, umbeɛd Sṭif, 58, umbeɛd ara d-terzu Tizi Uzzu, s 41 imuḍan akini n coronavirus. Ad ten-yecfu Rebbi merra, ma d wiyiḍ, llant lwilayat sɛant un cas, deux cas, kam Mila, Lbeyyeḍ, Tyaret, Nɛama, wikini ḥseb ur ten-tḥuza ara akk waṭṭan-akini, llant Ilizi, Ɣerdaya, sin les cas, ma lwilayat i d-iqerben akka ar dakini ar Tizi Uzzu, tella Bumerdas tesɛa 17 yemdanen i yuḍnen, Bwira, 11 n yemdanen i yuḍnen, Tiki d lwilayat i d-iqerben ar daki ar Tizi Uzzu. Donc, voilà, lwilaya mliḥ i yenḍerren mliḥ d lwilaya n Blida, akka wen-t-id-nniɣ, ur ssineɣ ɣas d Lezzayer tamaneɣt, neɣ Alger, la capitale. Donc, d wikini i d le bilan i d-yeffɣen ass-akini, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, wa ad isseḥlu Rebbi wid yuḍnen anda ma llan, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka ihi tameddit-akini. Ma d le confinement, akka d-tettwalim dakini, Tizi Uzzu yebda le confinement tameddit-akini, akka d-tettwalim, texla, yexla ubrid, i tikkelt ar tayeḍ ad tɛeddi tkerrust, ad ɛeddint snat, mi lɣaci akkit nejmaɛen akkit ar yexxamen akken ad kumnen le confinement, akken teẓram, donc ad kumnen deg yexxamen arma d azekka ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Ayakini yettqerriɛ lehlak, xaṭer ttxuṣṣun les contacts gar yemdanen, imi ara ttxaṣṣan akka les contacts gar yemdanen, yettxaṣṣa lehlak, ur yettaf ara l'occasion bac ad yettuci wiyaḍ. Qed ma yenqes d lɛali, qed ma yenqes le contact gar yemdanen ussan-akini d lɛali, d waki d le principe. Le principe, bukman akini, anda yiwen ur yettneqqil ara wayeḍ, ur yettemlil ara d wayeḍ, ma yuḍen winna neɣ yuḍen netta, ur t-iseṭṭaɛ ara, arma ifuk lehlak-akini, xaṭer yesɛa un délai, lehlak-akini, bac ad yemmet d netta, ncallah, mačči d leɛbad ara yettawin lerwaḥ-nsen. D avirus yuɛer, yuɛer surtout i leɛbad yesɛan des maladies chroniques, ladɣa imɣaren, ɣef wayakini, les recommandations, imɣaren ilaq ara ad tteffɣen bezzaf, ur tteffɣen ara ḥaca ma d ḍarura akka ar berra. U tis snat, ilaq ad ttḥadaren imdanen, ur ttemtucin ara, ur ttemqarraben ara, ilaq ad xedmen une distance wway gar-asen, ama lmitra, ama snat, d wakini akkit i d les principes généraux, d waki kan i d ayennat, i d lḥel. En attendant, ad d-afen un médicament ara iḥebsen, uqbel ad d-afen ddwa, ddwa dɣa ara iḥebsen aṭṭan-akini, mazal ur t-id-ufin ara, le vaccin mazal ur t-id-ufin ara, yernu tella une lutte gar les laboratoires akkit tmura, yezmer lḥal ad ak-id-zzenzen un vaccin neɣ ddwa, imahat ur tleḥḥu ara, neɣ pire que ça, imahat tettaǧǧa-d, ad tettaǧǧa lehlakat nniḍen. Donc, d ayifi ilaq leḥder, axir le meilleur moyen, ilaq d le confinement-agi, d akman, akman deg yexxamen, ur tteffɣet ara, ttɣimat deg yexxamen, d wakini i d l'essentiel. Donc, akka, ciṭuḥ, ad awen-id-fetḥeɣ le micro ouvert bac tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef l'évolution akini. Lḥemdullah, ilaq leḥder, axir ur yuqim ara, ur yuli ara mliḥ la maladie akini, akka nettwali. C'est vrai, ttnernin quand même, imi ara rnun akka l'évolution akini, amek i ttalin, wwḍen akkagi 1423 i yewwḍen ass-akini. Quand même, c'est inquiétant, mais lḥemdullah, c'est pas, ur teḍra ara akken teḍra i tmura nniḍen anda ttawḍen ar 600 yemdanen yettawḍen leɛfu Rebbi. Lḥemdullah, nekkni teyser cwiya taluft, xas yeɛni ma yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen, bezzaf, yiwen bezzaf. Voilà. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, akka ciṭuḥ, ad fetḥeɣ le micro ouvert, ma tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ttqellibeɣ-d kra akken les données. Mazal pour Tizi Uzzu, mazal ur d-yeffiɣ ara le chiffre, acḥal, donc, nettraǧu akka ciṭuḥ ad d-ffɣen les chiffres pour Tizi Uzzu, ad d-iniɣ kan, balak ad le nombre n wid yuḍnen yennerna s 103, 103 kter n yiḍelli, iḍelli s 69 waqila, ass-akini 103. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka ciṭuḥ, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen diɣenni, sya u sya. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, tura ad fetḥeɣ le micro ouvert. Le micro, ma yella bɣan ad d-yessiwel, ma ulac ad d-nuɣal ɣef 9, 9:10, 9:15 d asawen, ad d-nuɣalet, ad neqqimet tignatin nniḍen, anda ad d-nwalit, ad d-yeffeɣ s yir yimir le bilan n Tizi Wezzu, ad d-nawi fell-as. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, akka d-tettwalim Tizi Wezzu texla, ur ttɛeddayen ara yimdanen, kulci yeḥbes, voilà, donc, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ dans l'immédiat. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. En attendant, ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawra-kini avec des, amek i s-qqaren, llant kra n leḥwayeǧ i d-iḍerrun akka di l'environnement-nneɣ. Ad twalim akka i tama n Ǧiǧel, akka d-tettwalim dakini, i tama deg umkan qqaren-as Tasust. Yiwen yesɛa iger niqal leɛben deg-s warrac, akken ad ten-yumpici ur leɛben ara, ur ttrugrupin ara muc ad aḍnen, akka tettwalim, yekrez stade-nni, akka tettwalim stade-inna. Dagi tteswira-yakini, taddart, d ilemẓiyen n taddart n At Sɛid, anda xedmen-d les bavettes, wwin-tent, wezzɛen-tent deg Iflisen, d lḥaǧa lɛali. C'est une initiative parmi tant d'autres i d-iḍerrun sya u sya. D wakini i d ṣṣura ur ilaq ara ad d-tili. Anda, surtout mi s waṭṭan-akini, akka mi kini tura daki, ma iɛeḍs-d yiwen, ad yehlek wayeḍ, wayeḍ ad yehlek wayeḍ, xeẓer amek ḥettutin akkit bac ad d-aɣen kra, u même temps ad d-aɣen uya d lehlak i yiman-nsen. Wakini d Ɛli Lawari, iwumi qqaren Itri Amellal, d yiwen unaẓur yewwḍen leɛfu Rebbi ussan-akini di Fransa. D Malika Dumran i d-yewwin awal fell-as, tesmekta-t-id. Ma d akini, amek i s-qqaren, d Ṭaher Ǧennan, yesɛa 32 iseggasen n leɛmer-is, c'est un agent de sécurité di sbiṭar n Xerraṭa, anda akka ad yexdem ɣef wiyiḍ, ula d netta yuḍen, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi. Tettwalim dakini d les horaires i ibeddlen di Algérie Poste, anda lxedma tura teqqel di 8 ar 12 uzal. Deg wass n ssebt, ama d ass n lexmis, ala xaṭer akken teẓram ibeddel tura, amek i s-qqaren, le confinement, yesɛa lwilayat gar 3 n tmeddit arma d 7 n ṣṣbeḥ. D ayen ifi Algérie Poste tṣubb-d ula d nettat ixeddamen-is ad xedmen kan pratiquement nnefs n wass u xlaṣ. Voilà, tteswira-yakini, les sabots aux piétons di l'Amérique du Sud, yiwet tmurt n l'Amérique du Sud, anda bac ad xeṭṭin wid yettezzin neɣ ur ẓriɣ ara bac ad ten-ṭṭfen, xeddmen-asen sabut deg uxejjar-nsen. Voilà, ttṣawra-kini i bɣiɣ ad awen-tt-id-uqmeɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma ulac ad d-nuɣalet tikkelt nniḍen, ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad nqeṣṣret ciṭuḥ. Tanemmirt-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu akked lmuziga-yakini. Ad nuɣal ɣer le bilan dakini di Tizi Uzzu, akka yeffeɣ-d akka tura, nwala-d belli yeffeɣ-d i taggara dakini di Tizi Uzzu, yessaweḍ ffɣen-d rebɛa yemdanen i yuḍnen, donc contrôlés positifs, rebɛa nniḍen i d-yernan ɣer wid yellan, 41, donc tura wwḍen 45 yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini daki di lwilaya n Tizi Uzzu. D acu yeffeɣ-d résultat n wid umi xedmen, donc, le contrôle, ffɣen-d 10 négatif, donc voilà, isellek-iten Rebbi, ncallah, u diɣenni ad yesseḥlu Rebbi wiyaḍ. Ad d-nini kan, donc, les cas-yakini, rebɛa-yakini cas positifs, gar-asen llant snat tulawin di sbiṭar n Tegzirt, i snat tama Yeflisen, donc Yeflisen tenḍer mliḥ s waṭṭan-akini, donc c'est un foyer toujours actif, akka i t-id-yenna gma-tneɣ Racid Ḥamutan, i d-yefkan lexbar-akini. Yella wayeḍ di Mɛatqa, yiwen umuḍin di Mɛatqa, u wayeḍ di temdint n Tizi Uzzu, yesɛa ala 34 iseggasen d leɛmer-is. Donc, voilà, Tizi Uzzu akkagi tura tessaweḍ 45 n yemdanen i yuḍnen, u 10 wwḍen leɛfu Rebbi, déjà, wakini, c'est un bilan général, hein, un bilan général, voilà. Tama nniḍen, azal n 10 n yemdanen nniḍen, ils sont suspects, donc, voilà, suspects, rebɛa tama n Buɣni, tlata n Draɛ Lmizan, yiwen Uẓeffun, yiwen n Tegzirt, wayeḍ n Tizi Uzzu, voilà, d wakini i d le bilan ara d-nini, ncallah, ncallah ad ḥlun s lɛejlan, ncallah, ayakini, akka kra n wussan ad d-ifk Rebbi talwit, ad ḥlun akken ma llan. Wakini, donc, i d le résultat pour Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella bɣan ad d-yawi awal, ma yebɣa ad aɣ-d-informi neɣ, asawaḍ ɣur-wen. Tizi Uzzu atan qrib ad yeɣli yiṭij, c'est le confinement, confinement général tura akka, kumnen akka imdanen deg yexxamen-nsen, ulac wi yetteffɣen ar berra, ayakini akkit d ayen ara iɛiwnen, d ayen ara iɛiwnen ḥellu n yemdanen s wayakini, ticki ara kumnen yemdanen deg uxxam, ur ttemlilen ara d waṭṭan, u aṭṭan ur t-ttawin ara, win yuḍnen ur t-ittak ara i wayeḍ, win t-yesɛan ur t-id-ittak ara i wayeḍ. D wakini i d lɛali. Donc akka tettwalim, Tizi Uzzu texla, texla temdint, imdanen kecmen akk ar yexxamen-nsen. Akka tettwalim ula d ibellirǧen, atnad di leɛcuc-nsen i tettwalim dihina. Atan ttɛeddayen si tikkelt ar tayeḍ tkeryas, surtout les ambulances, neɣ, voilà, wid yeṭṭef ccɣel, ilaq ad xedmen ccɣel-nsen akkagi. Ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yagi, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini. Akka icebba-yi-d Rebbi, ad neḥbes kan akka srid akini tura dakini, ad d-nuɣal ɣef 9:15 akkenni bac ad d-nawi ma yella kra n ujdid. Newwi-d le bilan di tmurt n Lezzayer, akka yuli 1423 n yemdanen yeṭṭef lehlak akini, diɣenni wwḍen 21 n yemdanen i yernan ar wid yellan uqbel wwḍen leɛfu Rebbi, ssawḍen tura di tmurt n Lezzayer 173 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Ma di lwilaya n Tizi Wezzu, akka wen-t-id-nniɣ, wwḍen tura 45 cas, 45 cas positifs, llan des suspects ɛla kulli ḥal, wwḍen leɛfu Rebbi 10 yemdanen armi d ass-a. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ akka tura, ad nemlilet deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi akka des informations, ma tebɣam ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-yettilin sya u sya, mulac, l'essentiel ad d-nefk l'information. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.